Hafoin apoiu bee moos ba komunidade afetadu inundasaun iha Lagoa 1 Tasi Tolu, Xanana husu mós apoiu ba voluntáriu PNTL Mamabolu hodi dezinfeta komunidade sira ne'ebé hela iha lona okos. Voluntáriu PNTL Mamabolu ho ekipa tomak komesa dezinfeta komunidade sira-nia hela fatin, nune'e bele prevene husi COVID-19. Nune'e Xanana Gusmão hato'o agradesimentu ba voluntáriu PNTL Mamabolu ne'ebé ho laran kmaan bele fó apoiu komunidade. Komunidade agradese barak tebes ba maun sira, oan sira, ha'u dehan oan ne'e tanba iha katuas-ferik sira ne'e. Maun sira, oan sira, mai to'o ne'e hodi hamoos netik hodi tanba sira ta'uk liu, horiseik sira dehan ta'uk liu ne'e maka labarik sira bele moras. Ne'ebé, kuandu ami presiza karik, agradese boot, ita-boot sira bele mai nafatin para tanba Timor ne'e, ita dehan katak moras, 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 mas kuandu boot ona uitoan, ita hanesan, mas ki'ikoan sira hanesan sira-ne'e ne'e, ai pá. Ne'e maka, amá sira horiseik dehan ba ha'u dehan, ei, ami-nia oan sira, ho ida-ne'e ne'e ami ta'uk maka kabun moras karik, hirus-matan moras karik, buat sira-ne'e hotu. Ne'ebé, ami agradese tebetebes ba maun sira, voluntáriu sira, mai ajuda netik ami para ne'e duni. Obrigadu barak. Hotu-hotu basa liman. Hafoin ne'e Kay Rala Xanana Gusmão fahe mós nesesidade bázika ba komunidade sira. Jimmy Fernandes, Jovial da Costa, GMN.